haandi, bi maana goonɗi, dow goɗɗo on laatiiɗo banni, an yanhallahu khiyara khalqihi an ittiba'ihi. Goonɗi no Jawmiraawo haɗa suɓaaɓe takle muuɗum dow tokkaago yimɓe waaɓe banni. Non. Wa ani shahadati ma'a arbabihi. E seedaago dow innde irin ko nanndi noy yimɓe waaɓe banni. Kadi wa ulima hina izin, nden kam anndaama, anna tahrimahum, anndu harmingo maɓɓe lima ahallallah, ɓe karmini ɗum ko Allah dagni ɗo, sadirun ala tilkal ahwa'il mudilla. Kanjum daga toy ɗum ƴummi? Daga hakkiilooji maɓɓe laatiiɗi majjuɗi ɗo, ɗo on daga ɗon man ɗum wurti. Naane ma gikkuuji maɓɓe kalluɗi, gikkuuji maɓɓe majjinooji, to kanjum man on danyi ɗo maajum ɗum. Yo. Bisimilla. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. To, heeferɓe ɗon karmina kuujeeji, kuujeeji bo waato man ɗe Allah dagni. Ɓe pewa, ɓe mbi'a kuujeeji man, kuuje dagiiɗe non, ɓe mbi'a ɗe karamɗe, ɓe lincita ɗum bo her Jawmiraawo. Kadi kanjum Jawmiraawo wi: "Qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum." Wi'a ɓe yo, ngare haa mi jannga dow mooɗon ɗum ko Allah harmini dow mooɗon. Nde ɓee ɗo ɓe ɗon pewa kam, na doole sey wangina ndaa kuuje karamɗe kam. Ko luuti ɗum bo fuu noy dagi. Yaqulu ta'ala li nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam. Jawmiraawo ɗon wi'a annabiijo maako sallallahu alayhi wa sallam: "Qul li ha'ula'i alladhina harramu ma ahallallah." Wi ɓee ɗo karminɓe kuujeeji ɗi Allah dagni, mbi'a ɓe: "Ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum." Ngare haa mi jannga dow mooɗon ɗum ko Allah harmini dow mooɗon. Tahriman amman, karminki kuuɓɗo, shamilan li kulli ahadin, ɗum mooɓi kala gooto fuu. Muhtawiyan ala sa'iril muharramat, ɗum ɗon mooɓi bo luttuɗum karamɗi fuu. Minal ma'akili, daga kuuje nyaameteeɗe, wal masharib, e jareteeɗe, wal aqwali, e konnguɗi, wal af'ali, e kuuɗe. Aran man ni, alla tushriku bihi shay'a, ta on kawtana Allah ko ɗume. La qalilan wala kathira, wala pamarum wala mawɗum. Ko kuuwoton fuu kuuwe ngam Allah. Ngaɗe ɗum bo be ikhlas. Wa haqiqatu shirki billah, haqiqa hawtango Allah kam, an yu'badal makhluq, no tagaadi rewe, kama yu'badullah, bana Allah rewrete. Goɗɗo, a ɗo jooɗi be maako. Goɗɗo feere o ɗon rewa goɗɗo wakkati o anndaa dey, bandiraaɓe. Goɗɗo feere ɗon rewa jawdi mum wakkati anndaa dey, bandiraaɓe. Goɗɗo feere ɗon rewa debbo mum wakkati o anndaa sey. Goɗɗo on jaɓɗo ni debbo muuɗum, o ɓurni debbo maako dow daada maako kam, o kana rewi debbo mum. Allah wi ma yo, "Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'an." Ndewe Allah, ta kawtane mo ko ɗume. "Wa bil walidayni ihsana." Saarooji mon bo, ngonde be maɓɓe be woɗende. Nden amma an nde a yiɗi debbo ma ni, ngarta tawta debbo ma ɗo huɗa daada ma. Bal wakkati feere ngara tawa ɗum ɗo tappa daada ma. Amma ngara njeeɗoɗa, mballa debbo. Noy woni? A rewi mo na a reway mo? Ko woni dewal ɗo yiide dey, be ɗowanaago. Ɗum woni non. Walla ma, goɗɗo on, a ɗo jooɗi be jaagorɗo ma, a ɗo teddina mo, a yiɗa ko ɗume. Wakkati zuura waɗa non, a ɗo dari dow maako, a ɗo ayna kuuje. Walla haa boutique tan, zuura a juulata, asiri a juulata, mangariba a juulata, sey to a wuci e saare, a ɗo jaɓana mo ceede, njaha kawtaɗe pup, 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 walla ma a juulata sam. Ngam ɗume? A ɗo hula jaagorɗo ma. Ngam to a yi'i a juuloyiɗo jaagorɗo ma, ɓernde mum mettan. A rewi mo na walla a reway mo? Allah wi ma yo a ɗowano ɗum. Jaagorɗo ma bo wi a ɗowano ɗum. Mi acca kuugal man, doole na? Ɗo bo warti o hawtani Allah. Walla goɗɗo on o acca toraago Allah. Allah wi, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu." Min on ndeweɗam, e to woodi ko huunde ɗo bo, min on ɗaɓɓitirton wallinde. A yi a ɗaɓɓiti an kam, a wi an a ɗo huuda be ginnawol. Ngol umrete, ngaɗa, ngol haɗe ko Allah wi. A rewi ngol na a reway ngol? To irin banni to en kooci ɗo, ɗum ɗuɗɗum, bandiraaɓe. Kadi kanjum woni yo, "Wa alla tushriku bihi shay'an." Ta kawtanon mo ko ɗume. Kanjum mufassir wi ma yo, "Qalilan aw kathira." Pamarum ko mawɗum. Ni on ɗum woni. Ngam hawtango Allah kam ko artata wargo haa yeeso goɗɗo ni, haa goɗɗo feere kam wi'a yo rewgo lawru tan. Soy. A waɗi lawru, a ɗo rewa ndu. Ɗo on woni huunde ɗo. Ko moy to fajiri o waran haa yenaande o tito. Yenaande ɗo, gonɗo haa yenaande, kanko mari haaje maaɗa. Ngam kanko o maayi, kuugal maako darake. An on o woodi haaje a toro, ƴama Allah yaafo mo. Amma na a wara haa yeeso maako a wi'a a toroto kuujeji ngam haa keɓa haaje ma humta. Kanko to woodi geene ngoni ɗon, yiite to ƴummake waray nyaama ɓira haa gabrira maako man haa nde ɓalwa. Nde ka o nyifano ɗum le, nde o yottake. Nde kanko o waawata haɗango hoore maako, o waawata an bo. E to nden kam ɗo ɗum kuuje on, ɗum kuujeji huunde ɗum. Kanjum waɗi, o waddi yo qalil aw kasira. Amma o wi wa haqiqatu shirku, ko woni shirku kam, goɗɗo rewa ko luti Allah. O rewa mo bo, kama yu'badullah, bana Allah rewrete. Aw yu'azzima, ko ma o mawnina mo, kama yu'azzimullah, bana ɗum mawninta Jawmiraawo. Goɗɗo on mo juulaygo kanay o mawnini, bana o mawningo Allah. Ɓe mbi mo o yaha o juula wakkati fuu, kanko o juulata, ngam o ɗon respecta jaagorɗo maako. Jaagorɗo bo ɗo andi dey, ɗo yerdi bo, kañum bo yerdake ɓe ndewa ɗum. Ndaa ni on. Aw yusrafa lahu naw'un min khasa'isir rububiyyati wal ilahiyya. Walla ma ɗum hokka tagaadi non, nonde faago e nonde rububiyya, walla bo nonde uluhiyya. Rububiyya, taggo, riskingo, maynugo, nyawnugo. Ɗo kam pat en andi Allah mari ɗum, amma goɗɗo feere o wara o tiito huunde no o ɗo toro ɗum ngam o woodi nyawɗo. Haa o ɗo man ɗo wari o ɗo waɗa wasila be muɗum ngam haa goɗɗo maako yamɗita. O hokkay ɗum hasusiya je rububiyya na? Jamɗitunoowo Allah. Tiitale Allah man ƴama ɗum. Kawtuma be tiitaago kuujeji ɗi ko nandi e ɗuɗo. To o waɗi hoso huunde ɗo. Bandiraaɓe, sey paamen. Ɓe kaɗay en nyewndoɗen. Nyewndaago haala mum feere. Ko moye to nyewi, a ɗon mari gootel haa shari'a. To a yiɗi a nyewndo, to a yiɗi a nyewndataako. Goɗɗo feere imanaaku muɗum yottoto haa yotto, wato man yo acca nyewndaaki man. Deftere nde ɗo Saadi waɗi nde. Pukaraajo maako ɓurduɗo e fukarɓe maako fuu, Ibnu Uthaymin. Ibnu Uthaymin ɗo, o nyewi cancer on o nyewi. Ɓe ndondi mo, ɓe njaari mo haa Amerika. Moodibbo teddinaaɗo bana maako ɓaawo haa Unayza o ɗo waɗi. Unayza bo, noy ɓe mbiyata ɓaawo nde mallum maako maayi, kanko ɓe ngokkiti juulurde Unayza. Kanko janginta e ɗume fuu, kanko Ibnu Uthaymin mo mbolwanten. Nde ɓe ndondi mo, kuma Arabi Saudi man rondi yaari kam nana he'i. njaari mo, ɓe njippini, ngari ɓe mbi mo yo haa ɓe kuwana mo, haa ɓe ngaɗana mo kuuje thérapie ɗo. Ngam cancer o nyawri kanko Ibn Uthaymin. Ɓe mbi mo, amma to ɓe nastini mo haa huunde man ɗo, gaasa maako kam pat ɓoroto. O wi haa be wakkude fuu na? Ɓe mbi oho. O wi ɓe lorna mo. O yiɗaa o fotta be Jawmiraawo walaa wakkude. Ɓe ngartiri mo. Ay cancer naawataa, bandiraaɓe. Cancer naawataa, nyande to naawi ni huunde man yottake haa ɓernde. Ni on, kanjum to goɗɗo ɗon mari cancer, a tawan yo walaa ni. Amma nyande to on nani goɗɗo man ɗo, o ɗon mari cancer, nyande man to on nani, wa nyande man kam ɗum nangi mo gonga gonga, ɗum wari ragare. Ba yottake kadi memi celluleji ɓernde. Ɗo kam to o yiɗi o waɗa nyalɗe, to o yiɗi o waɗataa nyalɗe, amma wakkati maaygo maako yottake. Kanjum en tawata debbo feere ɓe mbi'a yo nda o ɗon mari cancer haa ɓe endu noy noy, tawa o huwan kuuɗe maako, o waɗan noy, walla o woodi huuduure, huuduure man waɗi cancer noy noy. Naawataa. Kanjum kam ɗum huuduure tan nde nyawndataako. Ma ɗum maraay effetji haa caatuɗum bana to a maati, a maata ɗon ni. Amma kanko, ɗum hooƴa mo haa o fooɗi, o warti ni ɗo. Daga o waran o jooɗo, o jangina, o waran o jangina. Jotta ɓe ngadda mo haa Kaaba ɗo, o ɗon jooɗi ni, woodi suudu feere ɓe ngaɗi, o ɗon jooɗi ton. Ɓe ƴama ƴamɗe muuɗum, o ɗon jaabo kam laaɓɗum tal, amma walaa yiigo ɓandu maako. Haa wakkati maako waɗi o maayi. Ɗo woni mojo Ibnu Uthaymin. To kanjum, to goɗɗo nyawi ɗo, kanjum to yiɗi noy, sariya dagnani ma. To a yiɗi bo a wakkalno noy dow Jawmiraawo, ko moye deydey iimaanaaku muuɗum, bisimilla. Ko moye deydey ɗume? Deydey iimaanaaku muuɗum. Ni on woni deydey no woni. Na non ɗon waɗa, ta goɗɗo wi'a kayefi, haa min paɓɓooje, na ni tagu tawno mawɓe muuɗum. Mi ta'ataa ɗe, mi ta'ataa ɗe, nden bo ɓe maayataa dey. Ko jaɓɓe sofnugo ɗo. O wi'a yo noy, nda paɓɓooje, kir, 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 ɓe mbi'a mo noy, nda lekki o, mi ta'ataa ɗe, min mi ta'ataa paɓɓooje am, to mi ta'i ɗe ni ɗe ngartan. Banni, kir, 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 ngi'a o ƴummake ngan. Na lekki na ɗume. Non tawɗen haa norɗo. Amma hande ɗo nde en mboowi ni bakin ɗo, to a maati ɗo, waddu ɗo, jowndu ɗo, waddu ɗo, jowndu ɗo, feere ɓe ɓilane a ɗo jooɗi yara ndiyamji. Yo a nani ko ɓe en fuu nde ɗo. To banni on woni nono. Ni on. Ɓe kaɗaay en en nyawndo. Annabiijo on wi habbatu sauda, kanjum ɗum nyawndiigu kala ɗume nyaw fuu. Goɗɗum feere habba sauda man tan, goɗɗum feere bo noy a jilla. Bana njumri bo ɗum nyawndiigu. Goɗɗum feere a jilla, goɗɗum feere njumri man tan. Ni on ɗum woni. Nyawndaago be leɗɗe ɗo ɓe kaɗaay en. Yahgo haa l'hôpital ɓe kaɗaay en. Amma to a yi haa doktorjo ɗo, na to a yottake a yi mo ni mbi'a mo kanko on yamɗitinte. To kam nde ka a warti mo, a darni mo darnde, a hokki mo hasusiya je Allah. Allah woni nyawndoowo. Kanko kam o ɗume? O sabab. Amma nyawndoowo kam mojo? Allah. A waɗi magasin maaɗa, a waɗi parewal, a waɗi fabru, a waddi gardien, a yawa ɗon bo waɗi yiite fuu. Yiite je to goɗɗum memi nangan, amma mo reenante kam, Allah reenata. Ɗo kam pat an a waɗi baawɗe ma. Allah, mi waɗi kay deydey ko mbaawmi. Useni aynanam. Na an ngam kuuje mi waɗi ɗo kam walaa no ɗum waɗa. Kuuje ka waɗi ni kam kuuje aynata du. To Allah mu'e to yiite wari bo nyaama ɗum fuu du aynina. Nda ni on ɗum woni. Kuujeji ta goɗɗo tuugo, sababuuji kam ɓe kaɗaay en haa sharia. Amma ta goɗɗo tuugo dow sababu. A tuugo kam dow mojo? Kanjum Allah wi, "Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Dow Jawmiraawo on ngakkanee to on laatake on mu'minin. Ni on woni. Ko ta goɗɗo hokka goɗɗo on hasasi je ɗume, kuujeji rububiya ɗo kam mbiɗen. Uluhiya bo, bana je tindinnoomi en go. Moy deweteeɗo? Allah. Nda Allah wi'e njaajul zura, an bo mbi'a kay ta jagoro ɓernde mum metta, an kam a ɗo jooɗi huunde ɗo. Ɗo bo ɗume? Hasasiya uluhiya. O lekke a rewa Allah, a acca rewgo Allah, a ɗo rewa goɗɗo. Wa idha taraka al-abdu shirka kulla. To goɗɗo on o acci shirku pat, o waɗaay shirku, o heɓi huunde mawnde wallahi. Sara muwahhidan. O laati kanko o gooɗitinɗo Jawmiraawo. Mukhlisan lillahi, o laɓɓinanɗo Allah fi jami'i ahwali, yer moɓgal yaakeeji maako fuu. Fa hadha haqqullahi ala ibadi. Ɗo on woni hakke Allah, droit Allah dow meeɗen. Ko moye rewa mo, ta hawtana mo. Kanjum woni an ya'buduhu, no ɓe ndewa Jawmiraawo. Wala yushriku bihi shay'a, ta ɓe kawtana mo ko ɗume. Ɗo droit Allah. Thumma bada bil aqdil huquqi bada haqqihi. Nde Allah wolwani hakke mum ɗo kam droit maako. Moyjo fahin tokkoto? Fa qala, o wi, wa bil walidayni ihsana. E saarooji, baaba be daada bo goɗɗo wonda be maɓɓe be wooɗende. Ɓaawo hakke Allah ka hakke moy tokkoto? Hakke baaba be daada. Hey, an ɗo, baaba ma be daada ma ɓe anndaa a yeeɗan. Ɓe anndaa a nafan, ɓe anndaa a nafataa. Allah waɗi yiide haa ɓernde maɓɓe. Ɓe ɗo dépensa. Ɓe njaare, ɓe njoɓane lekkol, ɓe ngaɗane ɗume, kala ɗume fuu ɓe ngaɗane deydey ko ɗo. Amma ɓe anndaa a wuuran, ɓe anndaa duuɓi 10 marata, 50, 30, 40, a riskan na, a riskataa na, a nafan na, a nafataa na, ɓe ngaɗani ma ngam Allah. Hannde an Allah hokki ma. Kamɓe, an ɗo, naane no kamɓe ɓe ɗon mari ɗume? Ɓe ɗon marino semmbe. An bo a tampuɗo, ɓe mballi ma. Ɓe mballi ma ɗo dow ɓe anndaa a nafan na a nafataa. An bo hannde kam, kamɓe bo ɓe tampi, ɓe ngarti bana joonde maago. An bo a warti bana noy? Bana maɓɓe. Hannde ka to a be hakkiilo, a walla ɓe. Ɗo ka hakkiilo ma ma umri ma. Amma accu ɗon bo Allah umri ma. Umroore Allah ɗo ɓuran ko hakkiilo ma ɗo wi'ete. Allah wi ma a waɗa ɗo, na he'i, walaa ko ɓurata ɗum. Ko ɓe ngaɗani ma ɗo, doole to jaza'ul ihsanu illal ɗume? Illal ihsan. Ni on. Ɓe ngaɗani ma ɗo, ɓe tammaaki. Moy danyi ɓinngel mum anndi ngel mawnan? Mo danyi ɓinngel muuɗum anndi ngel huunde ɗo, kangel man ɗo ngel riskan? Mo anndi ngel wuuran haa ngel yotto? Pat walaa mo anndi. Ɓe ɗon ngaɗa ɗum ɗo enɗam ɗam Allah. Ni on, Allah on waɗi ɗum. To Allah man ɗo umri a mo'a dow saaro'en maaɗa. Minal aqwalil karima alhasana. Konnguɗi booɗɗi. Ya daada am, ya baaba am. To woodi ko heɓi ɓe ɗo, mbakkoɗa. En ɗon mbolwana ɗo juulɗo be keefeero fuu, banndiraaɓe. Ta goɗɗo wi'a min kam baaba am juulataa, walaa ko yalan be maako. Allah nangete. Da baaba ma be daada ma, sey a teddina ɓe. To ɓe ngalaa e ɓe mbaala, a nyiɓana ɓe suudu. Na Allah hokki ma na, walla dabare ma hokki ma? To ɓe nyawɓe, a déplace a yara ɓe, a nyawnda ɓe. Yaama be wooɗeende ma, be enɗam maaɗa ɗo, ko ɓe nastaay diina, ɓe ngaɗan ɓe nasta. Amma a walaa haaje maɓɓe, ɓe mbi'a ɓiira diina ɗume ma? Ɗo na diina. Ndaa ɓinngel amin min danyi ngam hannde o ɗo juula ɗo, o walaa haaje amin. Moy waɗi? An waɗi. Amma to a ɗon moƴƴa, banndiraaɓe, walaa ko halli ɓurata fowru. Fowru bo ɓe ɗon jogo ɗum ɓe mara. Gantotooɗo ndu walaa ko ndu watta ɗum. To a ɗon wadda a hokka ndu nyaamdu ni, an ka walaa ko ndu watte. Bal a ɗo yaha ma ndu tokkete. Rawaandu haaŋaandu jawmiiru kam ndu nangata. Ko waɗi? Ko ɗume fuu be junngo. To baaba ma be daada ma ɗo, a ɗo walla ɓe ɗo, ko ɓe ngalaa haa diina, wallahi ɓe ngartan. Ko ɓe yedduɓe Allah, to ɓe juulɓe bo ɓe ngaɗan, ɓe njuulata, ɓe ngatta, to a ɗo wolwana ɓe, ɓe mbi'a ɓinngel amin ɗo yiɗi min. Kanjum waɗi nde o ɗo wolwana min jotta kam min juulan. Non na walla naa non? To, ndaa ni on ɗum woni. Kanjum Allah wi'i, ɓaawo hakke maako, hakke moyjo, hakke saarooji. Min, a wolwana ɓe aqwalil karimatul hasana, bolwe booɗɗe teddinaaɗe, ya baaba am, ya daada am. Wa af'alil jamilatul mustahsana. Kuuɗe bo booɗɗe, ba mbiimaami ɗo, to ɓe nyawi, a yaran ɓe, to ɓe ngalaa limce, a holtinan ɓe, to ɓe ngalaa gawri, a neldan ɓe. Ni, wallita ɓe. Fa kullu qawlin wa fi'lin, kala konngol be kuugal, yuhsalu bihi manfa'atun lil walidayni. Kala daga konngol e kuugal to ngal nafan saarooji kam fuu, goɗɗo waɗana ɓe. Aw sururin lahuma, amma ko huunde man to anndi nastinan seyo nder ɓernde maɓɓe du, waɗu. Amma banndiraaɓe, innama ta'atu fil ma'ruf. Baaba'en feere ɗon ɓe to baaba ma to walaa debbo, ɓe mbi'a a ɓaŋana mo debbo gooto. A ɓaŋani mo non, ndottiijo wara wi'a, sey na budurwa ɗo, sey ɓaŋana yam fahin. Sey a nyaamna bo. An bo anndi ɗo a waawataa, ɗo ɓe mbi'ay ma a huunde ɗa. Debbo gooto ɗo doole sey ɓaŋana baaba ma to walaa debbo. To o yiɗi dey. Nyaamnu bo sey nyaamnana mo. Kanjum waɗi goɗɗo ittataa zakka hokka baaba mum, hokkataa daada mum, hokkataa ɓinngel mum, hokkataa debbo mum. Pourquoi? Ngam ɓe kam doole an on woni dow maɓɓe. Wajibi. Amma luttuɓe ka hokku. Kaawu, yaapendo, bappa, deerɗa, tampuɗo, to ko moye tampuɗo ɗo goɗɗo. Amma ɓe kam ngokkataake. Ngam kamɓe ka Allah waajibini doole an on waɗanta ɓe. Ni on deydey no ɗum woni. Haa ɗo man deydey on. Fa inna dhalika min al ihsan, ɗo nder moƴƴugo ɗum woni. Wa idha wujida al ihsan intafa al uquq. To a moƴƴi dow maɓɓe ni, ɓe mbi'ataa goɗɗo ɗo aq. To a waɗanaay ɓe, ɗo on ɓe mbi'a oo ɗo aq, ta'iiɗo saarooji mum. Wayne ɗo, baaba maako be daada maako ma, o ɗo yi'a ɓe walaa ko yaali mo be maɓɓe. Wayne ɗo, baaba maako be daada maako walaa ko yaali mo. Amma to a ɗo waɗana ɓe, ɗo ka haala uquq walaa kadi. Ni on deydey no woni. Wala taqtulu awladakum. Jawmiraawo wi, taata mbare ɓikkon mooɗon. Min dhukurin wa inas. Daga worɓe e rewɓe fuu, min imlaqin, ngam talakaaku. Ngam non Arab'en ngonno. Goɗɗo feere to o talakaajo ni, to o danyi, jotta fuu na ɗum ɗon haa yimɓeji. Goɗɗo feere debbo maako reeda, mi wi'ay ma ta a danyana. A danya, jotta ma en non ngoni, ɓilla en ngondi haa suudu men ɗo. Nde ko barkanteejo an danyata. To a danyi wan ɗo, yama Allah be maako ɗo, Allah hokke risku. To a ɗonno haya ma, a wurto haya, to a walaa ko nyaama ma, a heɓa ko nyaama, a anndi ko danyata na? Na'am, jotta laamiiɓe lesɗe ɗo fuu ɗum ɓiɓɓe talaka'en. Marɓe jawle, en pat meeɗen ɓiɓɓe talaka'en. Ngam man haɗi goɗɗo na? E ko waɗi a mbarta mo? Taata mbar ɓinngel ngam dalila turgo talakaaku. E taa goɗɗo mbara goɗɗo ɓiɗɗo bo ngam o debbo. Problème Arab'en naane, ɓinngel ɓe mbi'a to a danyi ɓinngel deyel, ngesa ngel yahata. To haɓre waɗi ngel wa'ataako puccu, ngel haɓa ngel walle. Nden a nyaamna a yarna, goɗɗo feere wara hooca. To ɗo kam ndikka irgo mo tan. Ɗo man, taa ɗum bo taa waɗe, taa ngaɗe ɗum. Bi sababil faqri, ngam sababu talakaaku. Wa diqatikum min rizqihim, ngam ɓilla ko ɓe nyaamata man ɗo, risku man ɗo, ɓilli ɗo, ngam taa mbare. Kama kana dhalika mawjudan fil jahiliyatil qasiyati zalima. Bana ɗum laati non man haa wakkati zaman jahiliya. Kamɓe be qasawatul qalb, ɓerɗe maɓɓe caati, sey toonyaŋge. Wa idha kanu, na'am, wa idha kanu manhiyin an qatlihim fi hadhihi al-hal, to laatake kamɓe ɗo ɓe kaɗaaɓe, taa ɓe mbara ɓikkon haa yaake mbolwanɗen ɗo. Wa hum auladuhum, ɓiɓɓe maɓɓe. Fa nahyuhum an qatlihim li gayri mujibin. Haɗgo ɓe, taata ɓe mbara ɓe, faago e woodi ko wajibi her ɗum. Aw qatlu auladi gayrihim, walla bo mbargo ɓiɓɓe tana maɓɓe. Min babi aula wa ahra, kanyum ma ɓurata harmugo. Allah wi ngam a talaka taa mbar ɓinngel ma. Ngam ngel deyel taata mbar ngel. E to nden kam, nde woodi ɗo kam na dalilaaji ɗon, talakaaku waɗi o mbari. Na non du? O bo ngam debbo haa faamu maɓɓe kanjum ɓe mbi ɓe mbari ngam walaa ko nafata ɓe. To, e nden kam mbargo tana bo, kanjum ɓurata hallugo. Allah wi, "Nahnu narzuqukum wa iyyahum." Minin ndiskata on be maɓɓe fuu. Mo danyata ɗo, risku maako haa junngo Allah. Na an nyaamnata, Allah nyaamnata. Kanjum mbimi, a anndi moy ndayɗa na? Yama barkanteejo maaɗa. Qad takallafna bi rizqil jami'. Hakika min, qad takaffalna, hakika min camgake, bi rizqil jami', be risku fuu. Falastum alladhina tarzuquna auladakum. No, na onon ndiskata ɓikkon mooɗon. Mo hokkata en ko nyaamen kam Allah, na dabare meeɗen. Allah. Bal wala anfusukum, ko'e mon ma on nyaamnay ko'e mooɗon, Allah on nyaamnata on. Falaysa alaykum minhum diq, walaa dow mooɗon ɓilla ngam famille mooɗon. Walaa, ɗum kam Allah on rondi ɗum. Wala taqrabu fawahisha, taata ɓade, Allah ɗon limtana en kuujeeji karamɗi, karamɗi, karamɗi. Wala taqrabul fawahisha, taata ɓade kuujeeji nyidduɗi. Wa hiya dhunubul idhamil mustafhisha. Zunubaaji mawɗi, nyidduɗi. Ma zahara minha, ɗum ko wangi, wa ma batana, e ɗum ko suuɗi fuu, taata ɓade. La taqrabu zahira minha wal hafiya. Taa ɓade zunubaaji banguɗi e cuuɗiiɗi fuu. Aw muta'alliq minha bi zahir, ko ma jongitiriiɗi be banguɗum. Wal muta'alliq bil qalbi wal bawadi. Goɗɗum feere, zunubaaji goɗɗi feere haa ɓernde woni, bana ŋanyaandi en, shirku en, ko nandi e ɗo ɗo kuujeeji man haa huunde ɗo. Bana wujjugo kuuje yimɓe, fiigo yimɓe, ɗo bo na banguɗum, to banguɗum be cuuɗiiɗum fuu yimɓe taa ɓado. Wan nahyu an qurban al fawahish ablagu min nahyi an mujarradi fi'li. Allah wi ay taa kuwe dey, taa ɓade Allah wi. Wiigo taa ɓade ɗo ɓuri wiigo taa kuwe. Taa ɓada ma sakkonta haa a meema. Fa innahu yatanawalu nahya al muqaddimatiha. Ɗo kam ɗum wolwani en kala ko waɗata goɗɗo waɗa huunde man ma taa goɗɗo ɓado. Wa wasailil musilati ilayha. Wasailji ko yarata goɗɗo har maajum fuu taa goɗɗo ɓado. Jawmiraawo wi, "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu." Taata mbare yonki kin ki Allah harmini. Wa hiya nafsul muslima. Kanjum woni yonki ɗowaniiki Jawmiraawo. Min zakarin, daga gorko, wa unsa, e debbo. Sagirin, pamaro, aw kabirin, ko mawɗo. Barrin, goɗɗo moƴƴuɗo, aw fajirin, ko fajirijo. Wal kafara, e heeferɓe, allati qad usimat, ɓen laatiiɓe reenaaɓe. Heeferɓe, ɓe toonyaaki en, Allah wi'ay en toonyo ɓe. Ngam diina ɗo, wakkati naneten ɓe mbiyata, wakkati ɓe ƴewnoto man ma, premier to ɓe njottake ɓe ƴewno ɓe, ɓe nasta. To ɓe njaɓi haala timmi. To ɓe cali ɓe mbi'a ɓe ngokke jisiya. To ɓe ngokki jisiya haala waati, ɓe mbarataake. Sey to ɓe, noy ɓe mbi ɓe calake. Ɓe mbi ɓe kaɓan be men, nden en kaɓa be mon. Kanjum ngi'en diina Silaama, to goɗɗo anndi no ka fuɗɗiri, kanka non kam ka watta toonyaaki. Annabiijo wari ɗo, walaa goɗɗo fuu o meemi. Haa o rewa Allah tan ɓe kaɗi mo. O haɓdi nder Makka ɗo, ɓe nangi, ɓe mbarani mo, ɓe ngaɗi walaa ko ɓe ngaɗaay, ɓe ndiiwi mo daga Makka, ɓe ngurtini mo. Kanjum Allah wi, nde haa Allah duŋana mo, "Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu." Uzina lilladhina yuqataluna. Allah duŋanake ɓen kaɓanɓe ɗo, ngam ɓe toonyaama. Sey Jawmiraawo, "Inna Allaha ala nasrihim laqadir." Jawmiraawo woodi baawɗe wallugo ɓe. Ni. En paamani yam du? Ni. Haa ɗo man ɗo, yonki on waato deenaaki bil ahdi, be alkawal. Keefeero to en kaɓɓotiri be maako, wal mithaq, en toonyataa mo. Illa bil haqqi, sey be goonga. Yonki bartaaki sey be goonga. Ka zina, bana njeenu al muhsin. Goɗɗo on o meeɗɗo ɓaŋgo to o jeeni. Wan nafsu bin nafsi, walla goɗɗo on o mbari hoore, doole kanko man ɗo o mbare. Wa tarikun li dinihi mufaraqun lil jama'a. E accuɗo diina muuɗum, waato man o sendiri be jama'aare, o bo mbareteeɗo. Ɗo bo fuu ngam dalila reenugo. Zina ma ngam reenugo neɗɗaakuuji yimɓe. Nafsu ma reengo yonkiiji yimɓe. Ko moye to mbari, to anndi ɓe mbaran ɗum, mbarata. Diina bo ɗum reengo diina. Ko moye to anndi to o fukkitake ɓe mbaran mo, o fukkitittaako. Ni man deydey no woni. Kadi Jawmiraawo wi, "Zalikum almadhkur," ɗo bolwanaaɗum ɗo, "wassakum bihi," Jawmiraawo wasi on dow maajum, "la'allakum ta'qiluna," ɓadima on marma hakkiilo, "anillahi," dow Jawmiraawo, "wa wasiyati," e wasuye maako. Ni hama on paamma, on jogo ko Allah wi on kuwa ɗum. "Summa tahfazunahu," haa hooti on ndeena ɗum, o ayna ɗum. "Summa tura'una," haa hooti on ayna ɗum. "Wa taqumuna biha," on ndara, on kuwa diina man bana deydey no ɗum umri. Wa dallatil aya, aya ɗo ka holli en, ala annahu bi hasabil aqlil abdi, be fodde, waato huunde ɗo hakkilo goɗɗo, yakunu qiyamahu, non lattoto daraago maako, bima amara Allahu bihi. Non, ko moye deydey hakkilo mum, non rewrata Allah. To Allah hokki ma hakkilo timmidingo, a woodi faamu timmidiɗɗo, ngi'a a ɗo hakkilani kala ko Allah wi fuu. Ko Allah haɗi bo fuu a accan. To hakkilo ma lattake peetel peetel, a wi'ataake a zéro. Ɗo bo a ɗo hakkilani sera, a ɗo waɗa koyom koyom bo sera. To a lattake nigis ɗo, goɗɗo on o juulɗo non warta walaa bongal fuu o huwata. Naane ma ɗum goɗɗo nigis tan. Ni on deydey no woni. O, ni on. Na hakkilo ɗo jey derɗaaɓe, jey tefgo ceede, way jey tappugo mootaaji ɗo, na kanjum. Allah wi'ɗo heeferɓe, "Ya'lamuna zahiral hayatid dunya wa hum anil akhirati la ghafilun." Allah laahira bolwanten. Ngeendam duniya ɓe anndi, ɓe tappan avion je ɓe ngaɗan ɗum, amma anndal maɓɓe fuu ɗo haaɗi haa duniya. Ɓe meeɗay wolwugo kamɓe haala laahira. Ngaren kawten, ngi'eten kawtirɗe maɓɓe ɓe kawtata fuu, ɓe meeɗay jooɗaago. A meeɗɗo yi'go ɓe kawti haa ɓe ɗo kolla on haa télé, ɓe ɗon bolwa haala laahira na? Haala duniya. Zahirul hayatid dunya. O, enen bolweten ɗo bo haala laahira, ɓaawo maayde, bandiraaɓe, ɗum Allah bo en ngaddi. Na haala duniya. Heɓuɗo, tappuɗo, nyiɓuɗo, waɗuɗo ni, waɗɗo ɗo kam pat na kanjum wolwante. Ko wolwante kam ko tawete ɓaawo maayde. Ɓii Aadama huwa mo'ina ngam yaha tawa yeeso boɗɗum. Walal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha la fi suhufil ula, suhufi Ibrahima wa Musa. Ɗo woni diina. Ni on, kanjum annabo'en fuu ngaddi. Haa ɗo man ɗo, wala taqrabu malal yatim. Allah wi, ta taɓade malal yatim, jawdi atimeejo, bi aklin, be nyaamgo ndi. Ngam ɓii atimeejo ɗum jurumɗum. Ɓinngel ngel pamarel ngel perdi baawa maagel, ngel nyuufaaki, ngel walaa hakkilo. A hooƴa jawdi maagel, a wonna. Ɗo dagataako. Ngam goɗɗo mawɗo, to en mbi nden kam na en pat en atime'en kadi. Goɗɗo genderno min mi atimeejo. Atimeejo toy? Pamaro mo duuɓi, daga nduuɓu haa yaago duuɓi 15 yaago 18, on sembe mum walaa, o ɓe mbiyata atimeejo. Na genderu non baaba ma maayi duuɓi 40 non mbi'a a warti atimeejo. Na atimeejo. Nani, an paamini yam du? Atimeejo ɗo ɓinngel pamarel baaba muuɗum maayi acci huunde. Aw mu'awabatin ala wajhil mahabatin li anfusikum. Ko ma on njaha on ɗo canja jawle maɓɓe. Dow ɗume? Hokkugo ko'e mooɗon. Baaba acci na'i ɓira payɗi payɗi, mawɗi mawɗi mawɗi, su a sanja, limgal an ka a ɗon mandi. Na'i 10 baaba maako acci, pamarum pamarum a hooca, mawɗi kam fuu warti je maaɗa. Na waɗan pat ɗum dabare, way goɗɗo wi'a kanyum ƴoyɗo, kanyum woodi philosophie, anndi. Na limgal, na ɓe ɗon mandi, ronnuɓe na limgal anndi. Walla bo ɗi 10 non, ko ɗi ɗon danya fuu tum ɗi ɗon jooɗi ɗi 10. An kam to danyi kam fuu moyjo ɗum danyani an. Non man fuu ɗo waɗa. Non man ɗo, tata non man ɗo, ta waɗa. Aw akhzin min gayri sababin, walla bo hooce jawle maɓɓe bila sabab sam. Illa billati hiya ahsan, sey be ko wooɗi. To a meman jawdi atime dow, a mema dow no wooɗi. Par exemple, baaba maako acciri mo jawdi. Jawdi bo en andi hakke kam dow jawdi woni. Kanjum woni zakka ɗo, ko ginnaaɗo to o ɗon mari jawdi, ɓe ittanan mo zakka jawdi maako. Ngam zakka ɗo haa dow jawdi woni, na haa dow goɗɗo. Ko o pamaro o nyuufaki, ngam juulgo kana sey to a nyuufaki. Ɓingel ko duuɓi 2 o mari bo ɓe ittanan mo zakka. Ngam zakka man ɗo haa dow jawdi woni. Ni on woni non non. E to lattake nde zakka man ɗo to on acci nyamdan jawdi ɗo, dago to goɗɗo filanan mo be jawdi man. A fila ngam haa ndi ɓesdo. Kanjum billati hiya ahsan ɗo, be ko wooɗi ɗo ka wala aybe. Illa bil hali allati tuslihu biha amwalahum. Sey be yaake wato wo'inta jawdi maɓɓe. Wa yantafi'una biha, e ɓe nafitorto bo be kuugal goɗɗo man ɗo. Fadalla hadha ala annahu la yajuzu qurbanuha. Dagatako wato ɓadago jawdi man. Wa tasarrufi fiha, e firlitago her ma, dow jawdi atimejo. Ala wajhin yadurrul yatim. To lattake ɗum torran atimejo. To nafan kam aybe wala. Amma to a andi to a nasti jawdi man a torran, ta ɓada. Aw ala wajhin la madarrata fihi wala maslaha. Walla bo dow waccu torrata nafata. A'a, ko nafata ndi ɓe mbi'ma ɓadoɗa. Hatta yablugal yatim, sey to atimejo ɗo, sey to o yottake ashuddahu, o mari sembe. Hatta yabluga yarsu. Sey to o yottake kanko ɗo o handitake. Wa ya'rifu tasarruf. O wawan bo o waɗa tasarruf. Ɗo bo no keɓtirta? Derɗa maayi acci ɓingel. To ngel fuɗɗi mawnugo ɗo, a itta ceede seɗɗa a waɗana mo to taabal to ɗume. A wi'a mo waɗu. A laara. To o bonnowo ma pop, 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 o wonna jawdi. O kam yottaki. Jawdi ɗo, goɗɗo marata ndi, amma ndi ɗon nafa yimɓe jur. A yi'ay goɗɗo on to o milliardaire ɗo, o hooca yimɓe bakin 500 ɗo huwa les maako na. 500 ɗo yimɓe, ko moye fu baaba saare. To kuuci saare mum, goɗɗo feere ɓikkon taton, ɓikkon jowon. Yimɓe noy? Dillani bange 1000 woni les maako. To nyande o tombi am fayi pat ɗo, ɓe pat maɓɓe ɓe ngarta ɓe ngala kuugal. Kam yimɓe 1000 ɗo fu ɓe njaran bone. Jawdi ɗo na hunde wonnugo, ɗum hunde aynugo, bandiraaɓe. Shari'a waɗay jawdi ɗo goɗɗo waɗan pucum, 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 pucum ɗo. Non. Jawdi kam to goɗɗo heɓi ɗum ɗo ayna. To ɓe mbi aynugo bo, na ɓe mbi'a to a nyiɓi juulurde a wonni, walla a waɗi sadaka a wonni. Ɗo kam fahin hoore ma ngaɗanɗa. Na ɗo. Bononda ɗo irin je baati baati ɗo. Wonna kuujeji dow meere, wonna kuujeji dow meere. Ɗo on woni noy? Waɗay. Ɗo kam ta goɗɗo waɗa. To jawdi man ɗo, goɗɗo hokkitata ndi ɓingel man non. Sey a jarribo mo. To a tawi jotta ka o waawi, o waawan jerugo jawdi man ɗo, ƴewnoɗa yimɓe ceeɗna, mbi'a yo nda jawdi ma, hande ka an bo a mawni, nda kuuje ma. Allah hokku en jam, ma salama. Ni ɗum warate. Fa idha balaga ashudda, to o hewti, u'tiya hina idhin, o hokke, u'tiya mal, ɗum hokkitire mo jawdi maako. Wa tasarrafa fihi ala nadrihi. Jotta kam o firlito dow jawdi maako man ɗo deydey darɗe maako. Wa fi hadha dalalatun, ɗo hollugo ala anna al yatima, andu atimejo, qabla bulugil ashad, daga yeeso o nyuufaki, mahjurun alayhi, ɓe paddoto jawdi maako dow maako. Wa anna waliyahu, andu walojo maako mo ardani jawdi man, yatasarrafu fi malihi bil ahaf, firlititto be jawdi man ɗo bana deydey no haani. Kanjum jotta ngi'en ɗo. Ɓikkon on to ɓe puɗɗi ɓe ɗon bonna jawdi, baaba acci jawdi ni no ɓe kooƴa jawdi man, société man fuu ɓe ndaara, ɓe ardina nga yimɓeji feere non. Ngam alkaali woodi droit man. To ɓe ngi'i ɓe ɗon ngaɗa bononda banni, alkaali winda, ɓe padda keɓe jawdi man ɗo. Jawdi man ɗo ɓe ngaɗa directeur en aynata ndi ɗo tourna. Jawdi kam ndi maɓɓe, wala mo haɗi, amma kamɓe ɗo ɓe canjo. On paamani yam? Ni on woni. Na wiigo nin non, nin non ɗo. Wa anna hadha al hajr, faddago ɗo, yantahi bulugul ashad. To goɗɗo man o hewti. Wa awful kayla wal mizana bil qisti. Kebbine, wato kilir be mizan fu bil qisti, bil adli. Wal wafa'i tam, e wato man yo wafa timidiɗɗo. Fa iza ijtahada, to o tiɗɗinake fi dhalika, fa innana la nukallifu nafsan illa wus'aha. A habdi, ɓingel on o ƴoƴi, a hokki mo seɗɗa, o jogake jawdi go boɗɗum. A itti a hokkiti mo hunde maako. A waɗi ijtihad ma na, a waɗa ijtihad maɗa. O hooci jawdi o yehi o wonni. Ɗo haala maako. An ka a waɗi. Allah deftinta se ko en andi cuuɗi ɗum na. Goɗɗo on o fiyata caca. Nyande o jaɓi ceede maako ni o dilli kanko o nasti azoyoji. Nastuɗo waɗu pa, waɗuɗo ni pa, pa, pa. Nyalɗe ɗiɗi calaaje fuu ɓira o wirgi ɗum be kuuje ɗo. Wala. Bi qadri ma tasi'u, deydey ko feccata. Wala tudayyiq anhu, taata ɓillu. Faman harasa ala ifa'i fil kayli wal mizan. Walla mi diw kam? Wa awful kayla wal mizan na? Wa awful kayla wal mizan. Kebbine etirgal be mizanewal ɗo bil qisti, be adilaaku, bil adli. Wal wafa'i tam, on kebbina deydey no haani. Fa iza ijtahadtum fi dhalika, to on tiɗɗinake her etirgal ɗo, fa innana la nukallifu nafsan illa wus'aha. Min ndeftinta yonki sey ko ki waawata. A wari a ɗo eta, a waddi kilo a waɗi jippake. Haa laarɗe ma ka jippake, amma a annda on a woofi. To a annda a woofi, wala aybe. Ko a waɗi be anniya ɗo, ɗo on yi'ete. Bi qadri ma tasi'u, deydey ko feccoto. Wala tudayyiqu anhu, taata ɗum o ɓilla goɗɗo man dow hoore maako. Faman harasa alal ifa'i fil kayli wal wazni, ko moy eelani haa anniya mum kam, o yiɗi o hebbina etirgal be mizanewal fuu. Summa hasala minhu taksir, hooti kanko man ɗo o rammiɗi. Kanko o haɓdi haa o huwa be adilaaku. Amma asee deydey no o waɗi ɗo fuu, o waɗaay deydey no haani. Lam yufarrit fihi, o rammiɗaay. Walam ya'malhu, o waɗaay. O haɓdi, o rammiɗaay, amma o waɗaay deydey no haani. Fa inna Allaha gafurur rahim, Jawmiraawo jaafoowo, o kinnoowo. Ni on deydey no woni. Bandiraaɓe, na yimɓeeji bana njaata. To ɓe njehi ladde, bana ɓe njehi gal Gamdugunji en, toy toy en ɗo, ɓe njehi e toygo, na toy ton huunde ɗo, biriiji ngoni be huunde ɗo. Kanko o ɗan gari. To o wari, ɓira agoda ka o ɗo jogi. To o wari nokkugo ɗo, jungo maako nokkan be ɗo. Debbo man ma nanga mo: "Baaba, min mi yiɗa banni, gorko mi yiɗa ɗo kam." Ɓira o nokka. Wap, go'o, ɗiɗi, tati, nayi, joyi. Ɓira o wujja mo non. O jooɗo, ɓira o wakko buhure maako. O itta ceede. "Agore 10 du debbo mi tewi. Na a wino ni ne?" O sokkina ceede o rondo. Na ɗan gari, o yiidan be Allah. Ni on woni. An to a etan kam, agoda etan, jungo bo etan. Jotta kam to o warti wuro ɗo, agodeyel ma sey o tappa ngel. To o wari etugo bo, o eta. Na a giɗo na debbo, na a giɗo. Haa o sooda wujji, haa o sorra bo o wujji. Non woni. To ɓe etan har yimɓe ma ɓe kebbina. To ɓe etanan yimɓe bo, yastahfun. Kanjum Allah wi, "Ala yazunnu ulaika annahum mab'usun." Waɗooɓe banni ɗo, kamɓe ɓe tammatako nyalde feere Allah ƴuminan ɓe na? Li yawmin azim. Her nyalawmaare mawnde, kayre woni nyande darngal. Yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Nyande yimɓe daroto yeeso Allah. To a ɗon eta kuuje, ta zamba. To a kiloto, ta zamba. Anndu Allah ɗon laare. Ni on deydey no woni. To goɗɗo on o haɓdi deydey baawɗe maako, kanko o yiɗi haa o waɗa adilaaku man ɗo. Har ɗon go, o annda asee o hebbinaay deydey no haani. Ɗo ka Allah nangata mo, ngam Allah anndi anniya maako. To non man waɗi ɗo, fa inna Allaha, a faami? Kanko man ɗo o rammiɗaay. Ɗo kam fa inna Allaha gafurur rahim. Jawmiraawo jaafoowo, o kinnoowo. Wa bi hadhihi al aya, be aya ka ɗo, istadalla al usuliyun, yimɓe usulul fiqhi, ɓe ndalliɗorake bi anna Allaha la yukallifu ahadan ma la yutiqu. Jawmiraawo, wato man yo, deftinta goɗɗo fuu, ma la yutiq, deydey goɗɗo man ko o waawata. Wa ala anna man ittaqallah, anndu ko moye huli Allah. O huli Allah fima amar, dow ɗum ko Allah umri. Wa fa'ala ma yumkinuhu min dhalika. O waɗi bo kanko deydey baawɗe.